Sidadaun sira forma iha Estrada Nini hodi presta omenajen ba saudozu Francisco Guterres Lú-Olo. Molok lori saudozu Francisco Guterres Lú-Olo ba fatin deskansa ikus iha Jardim dos Heróis Metinaro, iha dalan ninin sira nakonu ho sidadaun sira. Sidadaun sira-ne'e hamriik husi parte Becora to'o Hera. Sidadaun sira ne'ebé hamriik, balun tau ai-funan no lilin iha dalan ninin, hodi hein kadáver saudozu Francisco Guterres Lú-Olo ho matan-been. Aleinde ai-funan ho lilin, iha sidadaun balun kaer imajen Francisco Guterres Lú-Olo nian. No maske tuku 11 mak sei halot iha Jardim dos Heróis Metinaro, maibé iha tuku 10 komunidade balun hein ona iha Metinaro, hodi bele partisipa prosesu fúnebre ne'e. Lú-Olo moris iha Ossu, munisípiu Viqueque, iha loron 7 fulan Setembru, tinan 1954, nia dedika parte boot husi nia moris ba luta libertasaun nasionál, kaer responsabilidade oioin iha rezisténsia durante okupasaun Indonézia, hafoin Konis Santana nia mate iha tinan 1998, nia asume lideransa polítika rezisténsia timorense nian. Iha tinan 2001, Lú-Olo eleitu nu'udar Prezidente Asembleia Konstituinte, órgaun ne'ebé responsavel ba elaborasaun Konstituisaun Repúblika, hala'o mós knaar nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál, husi tinan 2002 to'o tinan 2007, no eleitu nu'udar Prezidente Repúblika iha tinan 2017 to'o tinan 2022, no nu'udar Prezidente Partidu to'o hakotu iis iha loron 21 fulan Juñu ne'e, iha Ospitál Kuala Lumpur, Malázia, hafoin halo tratamentu intensivu durante fulan ida. Santina de Jesus, Adérito Ximenes, GMN.